Ac yn cerdded tuag at. Yn rhyfedd iawn, chwaer Philippa Owens. Sarah Heimer yn allodd y dosbarth yn yr adran gyda cwmhir Billy Joe a'r chwaer nawr Philippa Owens yn mynd ar cyntaf yn yr Cobiau. Llongyfarchiadau gwresog, casgob Brenin Dafydd yn eiddo i Mrs Philippa Owens yn fuddigol yn yr adran yma i Gobiau Cymreig ac ebolion tair blwydd oed. Ac tipyn o glod i'r teulu yma. Chwaer Philippa, o ti'n sôn Owen wedi ennill yn barod. Sarah Heimer yn mynd ar wobr gynta yn yr adran cwmhir Billy Joe, rhyw funudau yn ôl. A'r chwaer arall wedyn, Philippa nawr yn mynd ar dosbarth yma, casgob Brenin Dafydd. Yn ail wedyn, Mel Jones, deithir Tegwyn's Last. A'r rhiban melyn. A yn drydydd Malcolm Cross wedyn, o Dde Cymru, Willow Colt, Captain Morgan. Dwi'n meddwl iddo fe ennill yn sioe Glynysg yn gynharach eleni. Malcolm Cross, wrth gwrs, wedi mynd ar bencampwriaeth yma yn y gorffennol. Pentrepio'r Welsh Flyer, eiddo fe a Roger Davies, cwpl o flynyddoedd yn ôl bellach. Ond wedi cael llwyddiant yma yn y gorffennol. Malcolm Cross, Willow Colt, Captain Morgan. Wedi wir, mae'r Ebol hyn yn disgwyl yn berffaith ar y diwrnod, mae'r rhaid gweud. A dyma ni, casgob Brenin Dafydd yn eiddo i Mrs Philippa Owens yn ennill yn yr adran i Gobiau Cymreig ar ebolion tair blwydd oed ac yn edrych yn fendigedig fan hyn yn yr heilwen. Ac yn dod o linach da, y tad, Gwen Llandeo ar fam, casgob beth? Heledd, na chi enw. Os rhaid i ni weid yr enw na to. Wi'n mynd i weidi hwn o bob dropyn. Wel, i wedi gwirtho ti ma, Owen a fi'n dechrau cytuno. Wedyn ni welwn ni'r pethau bach hyn yn fwy ac yn fwy trwy mae'r bore yn mynd, a falle fori fyd. Hwn i a geiff lwc yn yr bencampwriaeth yr Cobiau ifanc sydd ddod. Llongyfarchiadau unwaith eto i casgob Brenin Dafydd.